So guys, alam nyo ba yung kombong pag ganon? Tingnan. Pag ganon, yung tingnan yung ganto ba? Ay, di mali guys, mali. Wrong. Yung pag ganon, tas mag hunter's grasp kayo guys. Pwede pala guys yung ganto. Yung sa flowing water at sa little whirlwind stream. Utak. It's also allowed on number 1 or number 2 skill of Garo. So look at this. Oh, di ba? Pwede nga pala guys. So, pwede rin pala dito. Ay, mali. Diba? Ganon. Guaranteed hit siya guys. It is guaranteed hit. Pero, pag hindi mo natamaan sa right direction, di mo siya di mo siya ma-hit. O, diba? Ito. Dapat right direction guys. Diba ito? Yung pag ganon. Di nyo na guys kailangan mag-hit. Ano yun? Wait. So guys, you don't have to wait for your opponent to land. You just, just do it. Wait a minute. Parang ganito. Just like this. Di mo na kailangan siya. Malayo lang. It's just that far. Diba ganun oh? Diba? Sige guys, subukan natin guys sa duel. Sige. Ito na guys. Try natin sa PvP. Ang tagal. Tagal naman guys. May kasi kalabang ko eh. Ang tagal mo naman. Yun. Good boy. Shit. Good boy. Guaranteed guys na ma-hit siya. Ay, dito na wait guys. Yabang niya guys. Pero sige, let's humble him. Wah! Uy, ano yun? Ba't ganon? Mali guys, mali. Pero sige, okay lang. Uy! Naglag siya guys. Pero sige, ilang. Woo! Round 2 na. Uy, tingkal ka ba boss? Napaka-runner mo naman. Di ganyan guys, di po ganyan. Di na hit, gago. Ba't tumagos ka? Yun. Tapos ka na. Tapos.
Tapusin. Tapusin mo yan. Wah, GG. GG. Wah. Guys, ito na. Last. Na guys, last. Surely. Yun. Guys, yun. Lamang tayo. Sheesh! Yan talaga. Yun! Ayun, ayun. Yun. Uy, na-miss ko guys. Grabe. Wala na. Tayo patay dito. Wala na. Ayun. Ba't ganun? Yun. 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 GG's. Ito guys, another one and another one. Ten. Oh, yun. Parang magaling to guys ah. Sabi ko na nga ba magaling. Galing to guys. Dapat din galingan natin, oh. Oy, ayun. Kumapi siya, kumapi. Kumapi siya, guys, kumapi. Ayun, ayun. Ito. Yun lang talaga. Pinulang tayo, guys. Guaranteed naman, guys, na ma-hit, guys. Wrong direction lang talaga. Wrong direction lang talaga yung isa. Yung mga iba. Yun! Kapi, kumapi. Kumapi siya, guys. Nagdash siya, guys. Nagpatumba siya. Grabe. Niluga ko dun ah. Buti na lang. Grabe. Yun! Gumana guys. Wala lang in once. Gumana talaga guys. Wala lang talagang in once. Yun! GG's. Woo! Sheesh! Eto guys yung full combo. Guys,
Ganon na guys, yun na oh. 29 pa lang oh. Diba? Walang kwenta. Hindi yan guys sa pagandahan ng combo guys, kundi sa patalasan ng utak at sa skills. Yun lang guys. Diba oh. Diba walang kwenta? Diba? Kunti lang yung damage eh. Buti na lang kung dinagdagan ng Kyoto guys. Mas maganda yung combo. Sure na yan guys. So, subscribe guys. And bye mga